Very good afternoon to all of you. Today, we are going to take revision as far as time value of money is concerned. That is your simple interest and compound interest. My dear students, before I start off with this, you'll have to understand that this particular topic, that is simple interest and compound interest, that is, I call it as time value of money, will at least come for 8 to somewhere between 8 to 14 marks. Okay? So just imagine mathematics is 40 marks. This covers around 25% of your mathematics portion. Is that clear? So hence the importance for this particular chapter. Now, before I go ahead with time value of money, I want to ask you, define what is a problem. Okay? Anybody can tell me what is a problem? Many people say a problem is a problem. Problem is a problem which doesn't have a solution. Correct? Now I would put it in a very simple way. Problem is a solution. Sir, how can problem be a solution? Problem is a solution in a disguised form. तो आपके जो एग्जामिनेशन में प्रॉब्लम आता है ना, that itself is a solution. Only thing it is in a disguised form. What do you mean by disguised form? पता है ना? Disguised अंदर उसके ऊपर एक मुखौटा रहता है. राइट? इफ यू वांट टू सी अ पर्सन्स फेस, अगर उसके ऊपर एक मुखौटा है तो क्या करोगे आप? मुखौटा को हटा दोगे ना, तब दिखेगा वो कौन है करके. वैसा ही है प्रॉब्लम. प्रॉब्लम इज ऑलरेडी अ सोल्यूशन. ओनली थिंग उसके ऊपर मुखौटा है, वो मुखौटा हटा दिया तो मिलेगा आपको. नो, मेनी ऑफ देम दे डोंट. नो, दिस इज अ वेरी सिंपल थिंग, इजंट इट? मेनी ऑफ देम सी प्रॉब्लम एज अ बिग प्रॉब्लम. So all my CA students have that approach of looking at a problem as a solution in what form? Disguised form. So आपको जो अभी questions है ना, वो questions हैं, problems नहीं है. वो क्या है? वो क्या है? वो solution ही है. Only thing इधर उधर information है, उसको एक step by step डाल तो आपको solution मिल जाएगा. This approach is very very important. Many of the CA students, they don't do this. The way you think also na makes all the difference in your examination. See, whenever I went for my examination, मैं हमेशा ऐसा ही सोचता था कि नहीं, वो जो क्वेश्चन पेपर है वो क्वेश्चन पेपर नहीं है. वो क्या है? वो आंसर पेपर है. उतना ही क्या, उससे थोड़ा इधर उधर दिया इंफॉर्मेशन, उसको थोड़ा प्रॉपरली डाल दिया ना, हो जाएगा. Have that kind of an approach. If you look question paper as a question paper, things will become, if you look question paper as a problem paper, then it will be a big problem. Is that clear? So please remember these words which are going to help you. Now, many people, they are, sir ने motivate किया आज, कुछ तो problem का definition मिल गया. Problem itself is a solution. I'll not prepare, I'll directly go to the examination and I'll only view it as what? Solution. वैसा भी नहीं होगा. You have to really work hard. Now many people are there who really work hard, but they are stuck with that kind of problem. नहीं, इतना सारा मैंने पढ़ाई किया है, ये problem ही है मेरे लिए. वैसा नहीं चलेगा. Assume this. Your life will be much more what? Simpler. Is that clear, guys? Okay. Time value of money. Already written there. I'll have to just explain this. We'll study something about simple interest and compound interest. You all know what is simple interest. Simple interest is interest which you are going to get only on the principal amount, not on the interest what you earn every year. For example, if you have invested, the principal amount is 100. If you have invested at the rate of 10% per annum, for how many years?
3 years, I'll have to be precise here, per annum, for 3 years, what is the simple interest and what is the compound interest? Now look at the calculation which I have done here. 100 rupees earns 10%. First year you'll get 10%, 10 rupees interest. On 100 rupees, 10%. Second year also you'll get the same interest. Third year also you'll get the same interest. So interest amount is changing or not changing? Every year the interest amount remains the same. Is that clear? Now one trick is there. Suppose if I give you simple interest is 30 for 3 years. Can you tell me what is the simple interest for 2 years? I'm asking you the question. Simple interest is 30 for how many years? 3 years. What is the simple interest for 2 years? How did you get that? Calculate करके बताओ. Sir, very simple sir. 30 rupees is a simple interest. Divide by how many years? 3. अगर आपने divide by 3 किया, then you will get interest for 1 year. Then multiply with how many years? 2 years. ये logic आपको याद रखना चाहिए simple interest में. So अगर simple interest दिया है and number of years भी दिया है, just divide the total simple interest by number of what? Years. You will get interest for 1 year and that interest is simple interest only. Because simple interest का ऐसा ही calculation होता है directly. Compound interest ऐसा नहीं कर सकते. You cannot say 33.1 divided by 3 years per year नहीं आता. Because here interest keeps on what? Changing. Now what happens in compound interest? You have invested, sir, I have invested 100 rupees. At 10%, the first year interest is 10. Next year, I will not get interest only on 100, but I'll get 100 plus 10 rupees interest. That is on 110, I'll get 10%, which is how much? 11 rupees. Third year, I will get interest not only on the principal amount, but the previous 2 years interest. That is 10 rupees and 11 rupees. Total is how much? 121. On that 121, I'll get how much? 10%, which is 12.1. Then you add this, you'll get what? Compound interest. Now tell me, where the interest is more? In compound interest, the interest amount will be more, or in simple interest, the interest amount will be more? If you are an investor. I hope all of you are able to understand this. Okay. So, the formula I have given here, simple interest का formula क्या है? बताइए. PTR. Where I have taken R in decimals. Is that clear? If you take R in whole number, then you have to divide by what? 100. समझ ला? Suppose if I have given you 10% directly लिया है. So if you want to take whole number, then it is 10 divided by what? 100. Or directly take 10%, or it can take 0.1 also. You can write this as 100 into 3 years into 0.1. Is that clear? Okay. So this is the thing. Any difficulty? Clear? Okay. Now the next part. Come here. Sir, principal 100, time is 3 years, rate is 10%. Question number 1, what is simple interest? Simple interest is 30. Question number 2, what is amount? Means how much will you have at the end of third year? बताओ, इधर आपने 100 invest किया है, 3 years के बाद आपका interest हो गया 30. At the end of third year, how much will you get? 130. What is 130? 130 is the amount. Is that clear? Now, that amount itself is known as future value. What value? Future value. And principal is known as what? Present value. So what is present value? Present value is today's value for tomorrow's money. And what is future value? Tomorrow's value for today's money. Tomorrow's value is 130. For today's money, 100. Are you able to get it? Is that clear? Okay. So, now come down here. Okay. आ जाओ इधर. आ जाओ. Now if I ask you, hello, concentrate here. Present value है, ये future value है. Present value is given. Okay. Now from present value, I want to go to which value? Future value. The process of moving from present value to future value. In compound interest, not in simple interest. The process of going from present value to future value is known as compounding. What it is known as? Compounding. And the process of moving from future value दिया है, but you have to find out what value? Present value. This process is known as discounting.
This is with respect to compound interest, because compounding means compounded interest. समझ में आ रहा है? This concept we cannot apply in case of simple interest. Simple interest में amount is equal to principal plus simple interest. That is not compounded. You will get interest. Every year the interest is same. Every year the interest calculated is on principal amount in case of simple interest. But that is not with compound interest. समझ में आया? Okay. Now, if I ask you some questions here. Sir, simple interest means PTR. With this, I can get 3 more formulas. Tell me, how can I find out P? What is P? SI divided by TR. What is T? SI divided by PR. What is R? PT or TP, whatever it is. These formulae you have to remember. Is that clear? Now, second one, if I ask you what is amount? Amount is principal plus SI. With this, two more formulas will come. Can I find out principal? Amount minus SI. Can I find out SI? What? Amount minus principal. Any of these formulas can come in your what? Examination if it is with respect to simple interest. Now, third, can I write amount is equal to P plus SI? SI, can I write it as P plus PTR? SI can be written as PTR, na? What is common? P is common. So can I take P outside and write it as 1 plus TR? So what is amount? Amount is equal to principal into 1 plus TR or RT. समझ में आया? Clear? So directly you can find out amount. If principal is given, TR is given, directly you can find out amount without finding out simple interest. Anyway, difference between amount and principal is simple interest. Now tell me, my dear friends, this is about your simple interest. समझ में आया? Any difficulty? You want to take it down as a revision, or we'll move forward? Move forward? Okay, great. Now come down to compound interest. Sir, as I told you, compound interest is you'll get interest on interest. And in compound interest, I can use the same analogy, but thoda formula change hoga. Compound interest mein amount is equal to principal, if you remember, 1 plus R and T are जोड़ी जोड़ी, इसको डिवर्स कर दो, T को ऊपर भेज दो, whole raised to T. T is nothing but number of years. Is that clear? Here you will get what? Compound interest का formula. Amount under compound interest. Here this is amount under simple interest. This is amount under compound interest. समझ में आया? Now tell me, this formula is nothing but, amount is nothing but future value. Principal is nothing but what? Present value. 1 plus R whole raised to T. So you got the formula. समझ में आया? Is that clear? Now once you get the future value, difference between future value and present value is nothing but what? Compound interest. Is that clear? Find out the future value, deduct the present value, you will get compound interest. Is that clear? Okay. Any difficulty? Up till here clear? Okay. Now यही formula थोड़ा change करूँगा. ये देखो, इसमें बताइए, compound interest, can I write it as future value minus present value? Means A minus P. Now future value can be written as PV into 1 plus R whole raised to T minus PV. अरे हेड पा, अरे this I have written it as this. ये correct है? And PV I have taken it as PV only. Now what is common there? PV is common. PV को बाहर निकालो, क्या आएगा? 1 plus R whole raised to T minus 1. Directly you will get compound interest. So compound interest ಬೇಕಾತ ನಿಮ್ಗೆ same formula, PV बाहर निकालो, 1 plus R whole raised to T minus 1. पहले इसको solve करो, इसको solve करने के बाद directly multiply with what? PV, you will get what? Compound interest. Directly you will get, you don't have to waste the time. Or else you can say find out the future value, apply this formula, minus the present value. Any one can be given as your question. They might give you compound interest, they might ask you to find out what? Principal, they might give you R and T. ये apply करो formula. Hello, understood?
or they might give you compound, they might ask you, they might give you R, they might not give you R, they might give you T, they might give you present value, they might give you compound interest. LHS is equal to RHS. Always remember, if R and T are asked in the question, put the equation LHS is equal to RHS. One of the formulas you can put, either this formula or this formula, whichever information is given. Is that clear? समझ में आया? Any difficulty? Up till here? Clear? Okay. Now I'll ask you a question. Please answer this. Okay? Suppose if I say principal is 100, that is present value is 100, rate of interest is 10% per annum, compounded half yearly, and time is 3 years. Find out amount, that is future value. Future value is question mark. Can you do this? अभी क्या है सर, आपने तो पता है कंपाउंडेड है, कंपाउंडेड. सो व्हेन दे से कंपाउंडेड इट इज कंपाउंड इंटरेस्ट. सर फर्स्ट विल फाइंड आउट द फ्यूचर वैल्यू का फॉर्मूला डालो पहला. फ्यूचर वैल्यू इज इक्वल टू present value into 1 plus R whole raised to T. But this formula holds good only if the compounding is done yearly. But here the compounding is done when the compounding is done other than yearly. Here it is half yearly. Here it is, tell me, half yearly. Then थोड़ा ये formula को alter करना पड़ेगा. क्या करना पड़ेगा? I'll put it in red ink or pink. Sir, wherever R is there, only R divided by M. Wherever T is there, multiplied by M. M is number of times the compounding is done in a year. एक साल में कितना बार कंपाउंडिंग हो रहा है? इधर बोलो कंपाउंडिंग हाफ ईयरली मीन्स ईयरली कितना बार हो रहा है? 2. So wherever R is there, divided by 2. Wherever T is there, multiplied by 2. Suppose if I say compounding is done quarterly, then divide by 4, wherever R is there, divide by 4, wherever T is there, multiply by 4. If this compounding is done monthly, then in a month, in a year, how many times the compounding is done? 12 times. Because monthly compounding 12 times it is done in a year. In a year. So M is nothing but number of times the compounding is done in a year, single year. All of you are able to understand this? Clear? तो ये थोड़ा फॉर्मूला क्या होगा? चेंज होगा. हियर ऑल्सो LHS इज इक्वल टू RHS निकाल सकते हैं आप. बट ओनली थिंग रिमेंबर, इफ इट इज कंपाउंडेड क्वार्टरली, हाफ ईयरली एंड ऑल, पुट द फॉर्मूला. फ्यूचर वैल्यू इज गिवन, प्रेजेंट वैल्यू इज गिवन, R इज अ क्वेश्चन मार्क. तो क्या करना है? R पुट इट एज इट इज. M लेट अस से कंपाउंडेड क्वार्टरली 4, T is given, T into 4, R will be the balancing figure. LHS is equal to RHS इधर भी कर सकते हैं आप. Is that clear? Understood? You can, you just have to understand the basics. Now, my dear friends, here I have said principal is 100, find out the future value. It means that you are investing only once. एक ही बार इन्वेस्ट कर रहे हो, not every year. This is single sum. क्या है? Single sum. Understood? Any difficulty? पक्का? Okay, so बताइए. 1 second. ये फॉर्मूलाज तो हो गया. Sums I have already done. कंपाउंड इंटरेस्ट ये हमने ये क्या था, बराबर है. ये कंपाउंडिंग डिस्काउंटिंग, ये मैंने फॉर्मूला भी दिया, करेक्ट है. डिफरेंस यू अंडरस्टूड और नो दिस डिफरेंस फॉर्मूला? या ये आर एंड टी आर जोड़ी जोड़ी, ये आर एंड टी आर डिवोर्स्ड, टी ऊपर जाता है, ये मैंने बताया. इसका भी हमने किया, इसका भी सम्स हमने किया. कंपाउंडेड हाफ ईयरली ये हमने किया, करेक्ट. एन्युटी, this is the most crucial part. Okay.
Come down guys. Have a look at this sum. अभी ये देखो. Keep your calculators ready. Okay. Now first of all, what is annuity? Annuity means you are investing every year the same amount. Investing or payment, whatever it is. Amount invested is same. The time gap between two investments is also same. Such a problem is known as what? Annuity. Like for example, इधर देखो, सर मैं आज इधर खड़ा हूं year 0. एक साल के बाद मैंने इन्वेस्ट किया 100. Another year later I invested another 100. Another year later I invested another 100. So this is annuity. Time gap is same. Amount invested is also same. Time gap is 1 year. इधर से लेके 1 year, इधर से लेके 1 year, 1 year. Time gap is same. Amount invested is also same. This is a typical problem of an annuity. But सर दो एग्जाम्पल दिए, ये भी एन्युटी है, ये भी एन्युटी है. इसको क्या बोलते हैं? When I make the first payment a year later or at the end of the year, is that clear? I repeat, this is end of year 0, this is end of year 1, correct? So if you take year 0, if you are standing today, are you making the investment today or a year later? Year later, end of the period. Here I am taking year as an example. It can be end of the month. Understood or no? So at anything where the payment is not made now, which is made at the end of the period, this annuity is known as annuity regular. क्या बोलते हैं इसको? AR, annuity regular. Now come down to this. ये क्या है? Today only I invested 100. Then a year later I invested another 100. Year later I invested another 100. So look at these two people, Mr. A and Mr. B. ये भी 3 इन्वेस्टमेंट कर रहा है, मिस्टर बी भी 3 इन्वेस्टमेंट कर रहा है, बट बी हैज स्टार्टेड इन्वेस्टिंग अ ईयर लेटर और फ्रॉम नाउ टुडे, आज से. तो ये हो गया एन्युटी इमीडिएट. सर इफ द क्वेश्चन इज आस्क्ड, मिस्टर ए इन्वेस्ट 100 for 3 years. Every year 100 he has invested for 3 years. What is the future value at the end of year 3? इसका future value क्या है? ले लो कैलकुलेटर. First I'll teach you the long cut method. Logic पता रहना चाहिए. Then I'll put the formulas. Is that clear? You tell me this 100 rupees. एक ही sum पकड़ो. ये single sum है. Now tell me this 100 rupees you have invested not today. You have invested a year later. This 100 will fetch interest for how many years? If you want the value at the end of 3rd year, 3 years or 2 years? 2 years. That is this 100, 1 year, 2 years. So this 100 will fetch you interest for how many years? 2 years. उसका मैंने future value का formula डाला है. Present value 100 into 1 plus r 0.1 whole raised to 2. This will give you 121. आया 121. Now you tell me this 100 will fetch interest for only 1 year. So 100 into 1.1 whole raised to 1, which will give you 110. है कि नहीं? And what about this 100? This 100 is already there at future value. So this will be 100 into 1.1 whole raised to 0. Any number raised to 0 is 1. So 1 into 100 is what? 100. So you have got 100, 110, 121. Total कितना आया? So annuity का future value 331. And this is annuity what? Regular. समझ में आया? Now, सर ऐसा किया तो पागल हो जाएंगे. 10 साल का दिया तो मूर्ना गए, 10 साल करना पड़ेगा. There should be some formula. The formula is future value of annuity regular is equal to, tell me, annuity sum. Annuity sum is how much? 100 open bracket 1 plus r whole raised to t minus 1 divided by r. ये तो आपको मालूम है 1 plus r whole raised to t is the value of future value. उतना है क्या? -1 divided by r करने का, multiply with annuity sum, you'll get the future value. करके देखो 1 plus 0.1 whole raised to 3 minus 1 divided by 0.1, ये नंबर इतना आता है. multiply by 100 you'll get 331. आया? हेलो, समझ में आया? Up till here any difficulty? See, I am explaining you the basics.
Sums will be given in the class, you have to crack the sums. Is that clear? Revision है भाई, I am doing all the revision, formulas. First I'll do all the revision, पूरा formulas का revision करूंगा मैं. Any difficulty here? Clear? Now tell me, इसमें क्वेश्चंस कैसा दिया जा सकता है? स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन. ओके, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन. ये देखो, I'll convert this into a question. Mr. A invests 100 rupees each year, beginning from year end, not from year beginning, at the rate of 10% per annum compounded yearly for 3 years. Find out the future value. Hear the sentence carefully. Mr. A invests rupees 100 each year. Punch word. Each year. उसका मतलब क्या है? Is he making investment only once or is he investing each year? That word each year, every year makes it annuity sum. ये सिंगल सम का फॉर्मूला नहीं डालना है इधर. Mr. A invests rupees 100 rupees only today. Find out the future value at the end of 10 years. ये क्या एवरी ईयर इन्वेस्ट कर रहा है या एक ही बार इन्वेस्ट कर रहा है? तो ये एन्युटी हो गया या सिंगल सम हो गया? सिंगल सम. यू हैव टू रीड द सम एंड अंडरस्टैंड विच फॉर्मूला टू अप्लाई वेयर. समझ में आया? सो दिस सेंटेंस इज वेरी मच क्लियर. मिस्टर ए इन्वेस्ट 100 rupees each year beginning from year end means annuity regular. Find out the future value if the rate of interest is 10% per annum compounded yearly. तो ये फॉर्मूला डालो. Annuity sum is 100. Don't say 300. He has made 3. Annuity sum is 100 only because every year he is investing what? 100. Annuity sum into 1 plus r whole raised to t minus 1 divided by r. Now the question comes, the same investment 100, 100, 100, but interest is compounded half yearly. Interest is compounded, तो क्या होगा? 100 ही होगा, but you are investing every 6 months. Means 6 times you have made the investments. Yes or no? But interest is compounded. तो ये divided by 2. Wherever r is there, only r, not 1 plus r. Only r divided by 2. Here also r divided by 2. Wherever t is there, multiply with 2. You will get the answer. समझ में आ रहा है? टाइम इज 3 years ओनली. नाउ टेल मी इन दैट केस, अभी करके देखो, ये डिवाइड बाय 2 करके देखो इधर कितना आता है. इधर तो आंसर आ गया सर, एक ही बार 3 बार इन्वेस्ट किया तो 331.1 आ रहा है. करेक्ट. इधर करके देखो, आर इज 0.1 ना, 0.1 डिवाइडेड बाय 2 ये आएगा 0.5 प्लस 1 होल रेज टू टी. हाँ तो इंटू, एक मिनट रहो, इंटू 2, 3, 4, 5, 6 minus 1 divided by 0.05 into 100. 680 बन. तो क्या है आंसर आपको? अगर यही डिवाइड बाय 2 इंटू 2 किया तो 680.1 आ रहा है. नहीं समझ में आया? हाँ करो मेरे साथ. आर क्या है? 0.1. टेक 0.1 डिवाइड बाय 2 करो पहला. 0.1 डिवाइड बाय 2 कितना है? 0.05. ये 0.05 प्लस 1 करो, 1.05 होल रेज टू टी इंटू 2. टी इज 3 years इंटू 2 करो, उसको कितना होगा? 6. सो 6 टाइम्स करो, रेज टू 6. सो इंटू इज इक्वल टू 2, 3, 4, 5, 6 माइनस 1 divided not by r by 2 na, means 0.05 divided by 0.05, you will get the number as 6.80 into 100. 680. Reason is you are making investment for 3 years, but investment is not 300, investment is 600. 100 every 6 months. 100 100 फर्स्ट ईयर हो गया, then 100 100 सेकेंड ईयर हो गया, then 100 100 थर्ड हो गया. So total investments is how much? 600. You don't have to take 600, you have to take 100 only. Understood? Annuity ऐसा जाता है. Any difficulty? Clear? So अभी इसको compounded quarterly रहा तो means 4 times he has
making investments in a year, so divide by 4. अंडरस्टूड? देखो चलेगा, अंडरस्टूड और नो? हाँ, अभी इधर आ जाओ, ये समझ में आया, लॉजिक समझ में आया? नाउ सर, what kind of questions can be asked in the examination? They'll say every year the investment is 100, starting from the end of the year, rate of interest is given, time is given, find out the future value of annuity. ऐसा स्ट्रेट फॉरवर्ड सम दे सकते हैं. और दे माइट नॉट मेंशन यू, they'll say only find out the future value of this sum, but they'll say every year amount invested is 100. Then you have to analyze, every year the amount is invested, I cannot apply single sum formula, I have to apply what formula? Annuity, regular. And if nothing is mentioned, when the first payment is made, now or a year later, if nothing is mentioned, assume it is always annuity regular. समझ में आया? Is that clear? They can ask you question as find out R. They might say future value of annuity regular दिया है, annuity sum दिया है, R is question mark, T दिया है, LHS is equal to RHS, T नहीं दिया है question mark, R दिया है, annuity sum दिया है, future value दिया है, apply it, LHS is equal to RHS. Is that clear? Sometimes T might not be in whole years, 17 years, 18 years, ऐसा आता है इधर फॉर्मूला में, but the answer is 17.5. Then you have to do LHS is equal to RHS. वो interpolation मैंने किया है, देखो, we'll do that one sum. Is that clear? Interpolate करके you have to find out T. These kind of sums can be asked in the examination as far as future value is concerned. Is that clear? Up till here, any difficulty? Now, what about annuity immediate? As I told you, you start investing a year ahead everything. Look at Mr. B and Mr. A, compare them. This fellow invested 3 times. This fellow also invested how many times? 3 times. But Mr. B is investing 1 year ahead. Now tell me, this 100 rupees will fetch interest for how many years? 1, 2, 3. Anyway, you have to find out the value at the end of 3rd year. You are standing here only. Here also you are standing here, value at the end of 3rd year. Here also standing here, value at the end of 3rd year. But you have started investing early. So this 100 rupees will fetch interest for how many years? 3 years. So that is why 100 into 1.1 whole raised to 3. Single sum. ये सिंगल सम है, इसका फॉर्मूला लगा के फ्यूचर वैल्यू. ये भी सिंगल सम है, फॉर्मूला लगा के फ्यूचर वैल्यू. ये भी सिंगल सम है विच विल अर्न इंटरेस्ट फॉर 1 ईयर, इसका फ्यूचर वैल्यू. आंसर कितना आया? 364.1. इसका ज्यादा आ रहा है, इसका कम आ रहा है, क्यों? मिस्टर ए का फ्यूचर वैल्यू एट द एंड ऑफ 3rd ईयर इज 331. मिस्टर बी का फ्यूचर वैल्यू है एट द एंड ऑफ द ईयर इज 364.1. क्यों? रीजन, मिस्टर बी हैज इन्वेस्टेड all the payments, all the investments 1 year ahead as compared to Mr. A. तो लिंक क्या है? लिंक सिंपल है. अगर आप मिस्टर बी हो और आपको मालूम है ए का 331 मिलने वाला है एट द एंड ऑफ 3rd ईयर, उस 331 को लेके मल्टीप्लाई विथ 1.1 मींस 10% एक्स्ट्रा आपको मिलेगा. करके देखो, 331 into 1.1 should be equal to 364. It means that formula is very simple. Same formula, only thing थोड़ा चेंज होगा. सेम फॉर्मूला, एन्युटी सम. ये देखो, एन्युटी सम 1 plus r whole raised to t, 1 plus r whole raised to t minus 1 divided by r. Same formula है. Only thing is this should be again multiplied with 1 plus r. You will get future value of annuity regular and annuity immediate. Annuity immediate. Understood? Any difficulty? आ जाओ. फॉर्मूला पेज देखो, तो फॉर्मूला पेज फर्स्ट. फॉरगेट अबाउट दिस राइट नाउ. यू डोंट हैव टू वरी अबाउट प्रेजेंट वैल्यू. वी आर फोकसिंग ऑन फ्यूचर वैल्यू. करेक्ट? तो फ्यूचर वैल्यू सिंगल, एसएस मीन सिंगल सम. फॉर्मूला क्या है? प्रेजेंट वैल्यू इनटू 1 plus r होल रेज टू t. कंपाउंडिंग इज डन मेनी टाइम्स. डिवाइड बाय m. r should be divided by m, t should be multiplied with m. Number of times the compounding is done in a year. Future value of annuity regular, annuity sum into 1 plus r whole raised to t minus 1 divided by r. Annuity sum, future value of annuity immediate, annuity sum into 1 plus r whole raised to t minus 1 divided by r whole multiplied with 1 plus r. Is that clear? What is EAR? Equated annual rate. This I have already told you. Okay, I'll tell you this. ये क्या है? Equated annual rate. आ जाओ इधर. Suppose, let us say a particular principal,
whatever is the principal amount. Okay, rate is 10% per annum compounded half yearly. Is that clear? Find out equated annual rate, EAR. So equated annual rate is 1 plus stated rate divided by m whole raised to m minus 1. 1. What is the stated rate? In the sum, stated rate is 10% per annum compounded half yearly. ये yearly rate नहीं है. They are asking you to find out the yearly rate. Stated rate कितना है? 10%. 0.1 divided by m. M is what? Half yearly करके दिया है. Half yearly means in a year how many times the compounding is done? Divided by 2. Whole raised to 2 minus 1. करके देखो. 1 plus 0.05. 0.05 not 0.5. 1 plus 0.05 whole raised to 2 minus 1. This will give you 1.05 whole raised to 2 minus 1, which is 1.1025 minus 1, which will give you 0.1025 or 10.25% per annum compounded yearly. Now I'll ask you a question here. This 10% per annum compounded half yearly, I have converted into yearly rate. How much? 10.25% per annum. Now I'll just put a question here. You tell me which interest will you prefer? 10% per annum compounded half yearly, I am ready to give you interest, or I will give you 10.25% per annum compounded yearly. Which one will you select? Where will you park your money? You want 10% per annum compounded half yearly, or you want 10.25% compounded yearly? Both are same. Yen half yearly, yearly, useless full as I have converted this 10% half yearly into yearly rate. That is what is equated annual rate. अरे समझ में आया? So what will you say? Sir, it doesn't make a difference. Either give me 10% per annum compounded half yearly, or give me yearly 10.25%. One and the ये त्रितिलो निना समझ में आया क्या नहीं? ओके, और एक क्वेश्चन पूछता हूं, बताओ. हाँ, आई विल गिव यू, अभी बताओ. I will give you 10% per annum compounded half yearly, 10% compounded half yearly, or I will give you, instead of this, I'll give you 10.22% per annum compounded yearly. Which is better? आता तर सांगा की उघडून तोंड. कशाला? Because half yearly converted into yearly comes to 10.25%. But whereas this fellow is giving yearly how much? 10.22. 10.25 is better na? But then that is, if this is not 10.25 is not given, then go for half yearly. समझ में आया? Such kind of questions can also be asked, for which you have to use the equated annual rate formula. समझ में आया क्या नहीं रे? All of you understood? अभी बोलो 10% per annum compounded half yearly or 10.3% compounded yearly per annum compounded yearly. Which is better? 10.3. समझ में आया? Okay, I'll give you one more now. इसको 10% per annum compounded quarterly, compounded quarterly, or 10.3% compounded yearly. Which is better? कैलकुलेट करके देखो. क्वार्टरली का yearly में कैलकुलेट करके देखो. So quarterly means this is stated is 10%. So इधर 0.1 divided by 4 whole raised to 4 minus 1 आता है. करेक्ट है? करके देखो. 0.1 divided by 4 plus 1. अरे हाँ बरोबर है. Yeah, करके देखो कितना आया. हाँ 10 point. हाँ, so now tell me, what did I tell you? 10.3 चाहिए या 10.38 चाहिए? 10.38 comes because of 10% compounded quarterly. समझ में आया? That is that equated annual rate. Any difficulty? Hello? So 4 formulas we have taught you all. Now, what is that? Future value single sum, future value annuity regular, future value annuity immediate,
equated annual rate. Any difficulty? Okay. Now concentrate here. Sir, ये कहाँ यूज होता है? एप्लीकेशन भी चाहिए ना. फ्यूचर वैल्यू कहाँ यूज होता है बताइए? These formulas, where it is applied? One is you want to buy a car after 10 years, or you want some money for your own marriage after 10 years, or you want some money for your daughter's or son's marriage after 10 years. नहीं, आपका एज नहीं है, वो अलग है. I'm just telling you. How much should I invest today to get a certain sum tomorrow? समझ में आया सम सर? एप्लीकेशन ऐसा, क्वेश्चन ऐसा है ना, देन इट इज फ्यूचर वैल्यू ओनली. सर, आई वांट 1 crore at the end of 10 years. How much should I invest today? What is given in this sum? Is present value given or future value given? Future value is given, and they are saying how much should I invest today? This is single sum or annuity sum? Single or annuity? Single or annuity? Single or annuity? Why single? How much should I invest today? I have never said how much should I invest every year. Sentence. Problem is a solution in a disguised form. Problem ही solution है. क्या दिया, क्या बोला मैंने? I want 1 crore after 10 years. How much should I invest today? Have I said how much should I invest every year? Or I said only today? So single sum formula, ये formula लगा दो. Present value नहीं दिया, ये question mark आएगा. Future value दिया है 1 crore. What rate of interest, time value would have been given? You will easily get the present value. समझ ला? Suppose if I say, okay, Darshan says, I want 5 crores at the end of my retirement, and I am going to retire after 30 years. How much should I invest every year? Which sum? क्यों single sum क्यों नहीं आता? Every year. And you have to apply present value formula or future value? Future value. Because in the question future value is given. उसको चाहिए 5 crore अभी नहीं, 30 साल के बाद. तो future value is already given. Future value is already given. How much should I start investing? How much should I invest every year? Now, if it is not given, when are you investing? From today or year end? If nothing is mentioned, treat it as annuity, regular. But if I change the question like this, Darshan wants 5 crores at the end of 30 years. How much should he invest every year starting from today? तो ये regular होगा या annuity immediate होगा? Immediate होगा. So you have to understand which is the punch word there. मैं इधर सब action करके बता रहा हूँ. Starting from today. वो special effects you have to find in the sum. Understood or no? तो ये हो गया आपका एप्लीकेशन ओरिएंटेड ऑल्सो. मेनी पीपल कम है, सर आप रिटायर होने वाले 60 को इतना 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 दीजिए एवरी ईयर, हम आपको इतना पैसा देंगे. देन यू कैन फाइंड आउट द रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑल्सो. यस और नो? यू सी ऑल दीज इन्वेस्टर्स, हार्डली दे विल गिव यू 5-6% रिटर्न ईयर, विच इज नॉट कवरिंग योर इन्फ्लेशन ऑल्सो. मगर आपको बड़ा लगता है बिकॉज टाइम पीरियड भी बड़ा रहता है. क्या करोगे आप? Young, dynamic, what do you want to do with this money? Take money after 30 years, 40 years. Who knows, people are collapsing within 60 only nowadays. Some people say, utna nahi chahiye. Or some people say, no, I am better than, you give them a counter offer. You only give this money, I'll give you when you're old. Generally, I'm not saying insurance is bad, but when it is coupled with insurance, the rate of interest is what? Less. तो आपको बहुत कम गिरेगा. See, when I was in my BCom, my father had done LIC policy, and still my father is to pay the policy amount. Now I am paying it. अभी 2 साल में और एक मेरा maturity amount आएगा. That is nothing. मैं अभी सोच रहा हूँ साला वो 1500 या 200 2000 yearly, quarterly कुछ premiums है ऐसा. That had I invested 20 years, 25 years back,
और 30 years बैक इन म्यूचुअल फंड्स वो भी लाखों में करोड़ों में होता था, बिकॉज वैसा कंपाउंडिंग हुआ है सम ऑफ द म्यूचुअल फंड्स. आई एम नॉट सेइंग इंश्योरेंस इज बैड, बट आई वाज जस्ट इमेजिनिंग, अरे साला ये पैसा इसमें मैंने इक्विटी डाला रहता, उतना नॉलेज रहता, इट वुड हैव बीन कंपाउंडेड, एंड कंपाउंड इंटरेस्ट इज द 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड. इतना जबरदस्त कंपाउंड होता है. एंड देयर आर सर्टेन कंपनीज व्हिच गिव यू गुड अमाउंट ऑफ वॉट रिटर्न्स. दैट इज व्हाई आई कीप ऑन टेलिंग, इन्वेस्टमेंट्स करना है, टाइम वैल्यू ऑफ मनी सीखो, अंडरस्टैंड द मार्केट, विच म्यूचुअल फंड्स. I advise mutual funds, not direct investing, because direct investing requires a lot of brain work and you are still not equipped with all the things that you are going to learn in CA Inter and CA Final. बाद में आप invest करो, but again there is a risk also. But still, you can do that investment from now because time flies. Recently, one of the student, few students met me. Said, I asked them, what are you doing? नहीं सर ये ऐसा ऐसा हो गया है, शादी हो गया है, 2 बच्चे हो गए. 2 बच्चे? अरे तू ही तो बच्चा था 20 साल पहले. तेरे को बच्चे हो गए अभी. टाइम फ्लाइज, दैट इज व्हाट आई एम टेलिंग यू, टाइम फ्लाइज. इन्वेस्ट वाइजली. इज दैट क्लियर? ओके, सो ऑल दीज थिंग्स यू लर्न. अंडरस्टूड द एप्लीकेशन ओरिएंटेड सम? ओके, नाउ कम डाउन टू प्रेजेंट वैल्यू. सर कंसेप्ट ऑफ प्रेजेंट वैल्यू क्या है? अभी तो एक मैंने सिंगल सम बताया. आई वॉन्ट अ वैल्यू एट द एंड ऑफ 10 years. आई वॉन्ट 1 crore. हाउ मच शुड आई इन्वेस्ट टुडे? प्रेजेंट वैल्यू सिंगल सम. फॉर्मूला प्रेजेंट वैल्यू इज इक्वल टू फ्यूचर वैल्यू डिवाइडेड बाय 1 + r होल रेज टू t. इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करूंगा मैं. फ्यूचर वैल्यू इंटू 1 डिवाइडेड बाय 1 + r होल रेज टू t. सो ये 1 डिवाइडेड बाय 1 + r होल रेज टू t करो कैलकुलेटर में. डायरेक्टली देन मल्टीप्लाई विथ व्हाट? फ्यूचर वैल्यू. सो फ्यूचर वैल्यू इनटू 1 डिवाइडेड बाय 1 + r होल रेज टू t. इसका मतलब क्या है? ये करके इसको मल्टीप्लाई विथ फ्यूचर वैल्यू करने का, यू विल गेट द प्रेजेंट वैल्यू. सो अगर फ्यूचर वैल्यू दिया है उसको इनटू 1 डिवाइडेड बाय 1 + r होल रेज टू t. ये पहला सॉल्व करो. 1 डिवाइडेड बाय 1 + r होल रेज टू t. यू विल इजीली गेट द प्रेजेंट वैल्यू. समझ में आया? दिस प्रोसेस ऑफ गोइंग फ्रॉम फ्यूचर वैल्यू टू प्रेजेंट वैल्यू इज नोन एज डिस्काउंटिंग. हैव आई नॉट टोल्ड यू? So discount factor is always 1 divided by 1.1 if the rate is 10% is equal to first year, is equal to second year, third year, fourth year, fifth year, sixth year, something. Clear? Understood? Okay. Sir, what about annuity? You did not explain annuity only na sir? Okay, आ जाओ. ये देखो, ये सम देखो. सम दिखाई दे रहे? नहीं सर. ओके, अभी है या? नो, 1 सेकेंड. हेलो, कॉन्सेंट्रेट. थोड़ा इंटरेस्टिंग है. एप्लीकेशन भी बताऊंगा, बाद में आपको सम्स इजीली आ जाएगा. सर, मिस्टर ए इज इन्वेस्टिंग 100 अ ईयर लेटर, मीन्स नॉट फ्रॉम टुडे. ये रेगुलर हो गया? I am not asking what is the value at the end of 3rd year. I am asking what is today's value. So it means that ये 100 में ऐसा नहीं जा रहा है, ये 100 पीछे आ रहा है. So this is to find out what? Present value. What? So this process of moving from 100 to present value, this is known as discounting. क्या बोलते हैं इसको? तो इसलिए डिस्काउंट किया. देखो 100, ये 0.9091 कैसा आया? 1 डिवाइडेड करो, 1 डिवाइडेड बाय 1.1, बिकॉज रेट ऑफ इंटरेस्ट इज 10%, ईयर इज ओनली 1 year. कितना आता है? इज इक्वल टू, आया ना, 0.9091. मल्टीप्लाई विथ 100 विल गेट दिस. सेकेंड ईयर के लिए इज इक्वल टू दबाओ, सिर्फ इज इक्वल टू दबाओ, नंबर याद है? पॉइंट आया कि नहीं? 0.8264 मल्टीप्लाई विथ 100, ये आया. देन इज इक्वल टू दबाओ, थर्ड ईयर इंटू 100, ये आया. ये सब प्रेजेंट वैल्यू है. क्या है? प्रेजेंट वैल्यू. दिस कम्स एज प्रेजेंट वैल्यू. समझ में आया? अंडरस्टूड? नाउ हेलो, अंडरस्टूड और नो? नाउ द क्वेश्चन इज, सर व्हाई शुड आई फाइंड आउट प्रेजेंट वैल्यू? एप्लीकेशन बताओ. एप्लीकेशन बताऊं? हेलो, लुक एट द सम. हेलो, लुक एट द सम.
दो एप्लीकेशन बताऊंगा, थोड़ा ध्यान से सुनो. ओके, टुडे आई टुक अ लोन of 248.68 lakhs. Look at the sum. Today I am taking a loan of 248.68 lakhs for which I am ready to pay interest at the rate of 10% per annum. How much should be my monthly payment? Like EMI, equated monthly installment है, इधर yearly installment है. How much should be my yearly installment? Question समझ में आया? Repeat करो question. Today I have taken a loan of, repeat all of you. Today Mr. A has taken a loan of 248.68. Mr. A has taken at the rate of 10% per annum. What should be his yearly installment payment? तो ये कहाँ application हो गया? लोन में है. कहाँ? So जहाँ कहाँ लोन सम आएगा, don't apply future value formula. Apply present value. And there you have to check whether it is annuity regular or annuity immediate. समझ में आया? ये हेड रो, लोन का सम आया तो प्रेजेंट वैल्यू होगा वो. नाउ टेल मी, अभी यही करते ना, आज लोन ले लो, ईएमआई इतना भरो एट द रेट ऑफ वॉट एवर %, उसके लिए भी फॉर्मूला है. ये प्रेजेंट वैल्यू इधर होता है फर्स्ट एप्लीकेशन. सेकेंड एप्लीकेशन विल कम इन इन्वेस्टमेंट्स अगेन. But you want to find out what is the present value of the machinery. Like for example, today the machinery is available at 248.68 lakhs. Machinery is available. So today's value, machinery का value इतना है. अगर ये machinery लिया तो ये machinery मुझे return देगा 100 for 3 years. और ये इसका life है 3 साल. And ये machine आपको return देगा कितना? 10%. So what is the value of the machine? Value of the machine is this much. It means that you can pay 248.68. Then you will get returns of 100 at the rate of how much? 10%. समझ में आया अभी? कर लगा रे? हाँ? So tell me, present value concept is used in two places. Where? One is loan. Another is you are ready to invest in a project or a machinery, that machinery gives you future returns. Whether that is worth that much or not, देखना पड़ेगा. मैं और एक क्वेश्चन बताऊंगा, फटाफट से मुझे बताओ. ओके, एक मशीन है विच इज नॉट कॉस्टिंग 248.68, इट इज कॉस्टिंग 260 lakhs. how much? 260 lakhs मेरा आउटफ्लो है आज, मगर ये 265 आउटफ्लो के लिए मेरे को इनफ्लो कितना मिल रहा है? 100 300 मिल रहा है. एंड आई एम एक्सपेक्टिंग 10% रिटर्न. शुड आई इन्वेस्ट इन द मशीन और नॉट? गॉट द क्वेश्चन? ये मशीन टुडे अवेलेबल कितने को है? बोलो. 260 को अवेलेबल है. ये मशीनरी अगर मैंने बिजनेस के अंदर डाला तो मुझे मिलेगा रिटर्न कितना? 100 300 मिलेगा मेरे को रिटर्न. सो 260 इन्वेस्ट किया, आउटफ्लो, इनफ्लो 100 300 इनफ्लो हो गया. शुड आई इन्वेस्ट इन द मशीनरी? यस और नो? आई एम आस्किंग यू क्वेश्चन, आंसर नाउ. यस और नो? 260 is outflow, inflow is 100, inflow is 300. So inflow is greater than outflow. So you should invest in machine. ऐसा आंसर आएगा ना? गलत है, क्योंकि 260 is today you are spending. 100 rupees you are not getting today. Are you getting today or a year later? This 100 you are getting after 2 years. And money has time value. तो इसलिए इसको प्रेजेंट वैल्यू को लाओ. पहला प्रेजेंट वैल्यू को ला के कंपेयर करो. दिस इज प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो. Compare with present value of outflow. Present value of inflow is 248.68, whereas outflow is 260. इन्वेस्ट करना है या नहीं करना? नहीं करना. वैसा आपको आंसर देना पड़ेगा. एप्लीकेशन ओरिएंटेड सम्स दिमाग में जा रहा है कि नहीं? गॉट इट? यू हैव टू यूज प्रेजेंट वैल्यू फॉर्मूला. प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी, आइदर रेगुलर और एन्युटी इमीडिएट. See, रिविजन में ऐसा ही होता है. यू हैव टू अंडरस्टैंड वेयर इज द एप्लीकेशन ओरिएंटेड, बिकॉज दे विल गिव यू एप्लीकेशन ओरिएंटेड सम्स ओनली समटाइम्स. एक बड़ा सा क्वेश्चन देंगे, थिली केर्सकोत कुंडरे बैठ रही, लोन सम रहा ये, वेदर शुड आई इन्वेस्ट इन द प्रोजेक्ट, इन्वेस्ट इन द मशीनरी, ये कंपैरिजन. सर मुझे बताओ, मशीनरी इज अवेलेबल एट 240. हेलो,
मशीन इज अवेलेबल एट 240 इज आउटफ्लो, ईयर 0 में 240 आउटफ्लो किया मैंने, and this machine is giving me return of 100 100 100 at the rate of what 10%. should I invest in this machine, yes or no? क्यों? इसका प्रेजेंट वैल्यू कितना आया 100 100 100 का प्रेजेंट वैल्यू कितना आया 248.68 इज इनफ्लो एंड दिस इज फ्यूचर वैल्यू ऑफ इनफ्लो और प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो. प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो ये हेड़ा करो, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो कंपेयर विथ प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो. प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो 248.68 माइनस प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो 240, डिफरेंस कितना है 8.68. पॉजिटिव है कि नेगेटिव है? पॉजिटिव. दिस इज नोन एज एनपीवी, नेट प्रेजेंट वैल्यू. नया कंसेप्ट, आई मीन दोज हैव नॉट लर्नड, ये मैंने सिखाया है. फाइंड आउट एनपीवी. इफ एनपीवी इज पॉजिटिव एक्सेप्ट द प्रोजेक्ट, इफ एनपीवी इज जीरो either you can accept or reject. if NPV is negative don't accept the project. ऐसा भी क्वेश्चंस पूछा जा सकता है. एप्लीकेशन ओरिएंटेड, तो आपको लिखना है लोन का सम आ गया, फाइंड आउट एनपीवी, वेदर शुड आई इन्वेस्ट इन दिस मशीन और नॉट. प्रेजेंट वैल्यू कंसेप्ट, नॉट फ्यूचर वैल्यू. फ्यूचर वैल्यू में इतना इन्वेस्टमेंट करने के लिए इतना मुझे चाहिए, फ्यूचर वैल्यू में कितना एवरी ईयर आई शुड इन्वेस्ट, फ्यूचर वैल्यू फॉर्मूला. समझ में आया? यू शुड अंडरस्टैंड. नाउ फॉर्मूला इज वेरी सिंपल. आइदर डू इट लाइक दिस, ये लॉन्ग कट मेथड होगा, और अप्लाई द फॉर्मूला. व्हाट इज प्रेजेंट वैल्यू? टेल मी. फॉर्मूला प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी रेगुलर इज इक्वल टू एन्युटी सम 1 प्लस आर होल रेज टू टी माइनस 1 डिवाइड बाय आर. ये तो सेम एज फ्यूचर वैल्यू है. ओनली थिंग नया क्या करने का, नीचे 1 प्लस आर होल रेज टू टी करने का, आपको प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी रेगुलर मिल जाएगा. समझ में आया? ये भी इमीडिएट में 100 रुपीज इज इन्वेस्टेड नाउ अ ईयर अहेड, तो 100 का 100 ही आएगा, ये 100 का 90 पॉइंट आएगा, ये 100 का 82.64 आएगा, ज़्यादा आएगा इधर प्रेजेंट वैल्यू. ऑब्वियसली ज़्यादा आएगा बिकॉज यू हैव रिसीव्ड व्हाट अर्ली. इनफ्लो, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो विल बी व्हाट मोर. इसका फॉर्मूला सेम टू सेम है, एएस एन्युटी सम 1 प्लस आर होल रेज टू टी माइनस 1 डिवाइड बाय आर. दिस इज लाइक फ्यूचर वैल्यू एन्युटी का. Only thing, multiply with 1 plus r whole raised to t, again multiply with 1 plus r, not whole raised to t, only 1 plus r, 10% higher. So whatever is this 10% higher will give you this much. ये formula है. Is that clear? Understood? So guys, आ जाओ, formula देखो इधर. This is the formula page. देखो formula सब कुछ. How much? How much amount is required to be invested every year? Every year. So as to accumulate 3 lakhs at the end of 10 years if interest is compounded annually at 10%. First of all, you tell me, is it an annuity sum or a single sum? Why it is annuity? How much is required to be invested every year? ओके, एन्युटी तो हो गया, बट दिस इज फ्यूचर वैल्यू या प्रेजेंट वैल्यू? फ्यूचर वैल्यू या प्रेजेंट वैल्यू? इधर गलत जाओगे. हाँ बोलो बोलो, रीड द सम. व्हाट इज द प्रॉब्लम? व्हाट इज द प्रॉब्लम? प्रॉब्लम इज अ सॉल्यूशन इन अ डिसगाइज्ड फॉर्म. ये सॉल्यूशन ही है, इधर दिया है देखो, एज टू अक्यूमुलेट 3 lakhs at the end of 10 years. So 3 lakhs is given. I want 3 lakhs at the end of 10 years. So 3 lakhs is what? Now you understood which formula to apply. Now future value may be, you have annuity regular as well as annuity immediate. If nothing is, see, invested every year starting from today, ऐसा दिया रहता तो annuity immediate होता. इधर every year है, कुछ नहीं दिया तो annuity regular. So if you apply this formula, which formula? Tell me. फॉर्मूला फ्यूचर वैल्यू ऑफ एन्युटी रेगुलर इज इक्वल टू एन्युटी सम. हाँ बोलो, 1 प्लस आर होल रेज टू टी माइनस 1 डिवाइड बाय आर. फ्यूचर वैल्यू इज गिवन, हे 10 लाख दिलेला आहे, 10 lakhs. एन्युटी सम इज नॉट गिवन. हाउ मच अमाउंट इज रिक्वायर्ड टू बी इन्वेस्टेड एवरी ईयर? एन्युटी सम इज एक्स. 10%, 0.1 होल रेज टू 10 years, 10 years का है, माइनस 1 डिवाइड बाय 0.1, कंपाउंडेड ईयरली है, कंपाउंडेड एनुअली. सो डोंट डिवाइड बाय 2 मल्टीप्लाइड बाय 2, संबंध ही नहीं है.
ये हालांकि नहीं, यू विल गेट सम वैल्यू हियर, देन डिवाइड x इज इक्वल टू 10 lakhs डिवाइड बाय दैट नंबर विल गिव यू एन्युटी सम. इतना आएगा, आया कि नहीं? हाँ, what is the meaning of it? If you want 10 lakhs at the end of 10th year, every year you have to invest how much? 18,823.62. This much you have to invest every year. उसका मतलब वो है, समझ में आया कि भाई अभी पढ़ने के बाद आपको सी फॉर्मूला मालूम है. एडिंग फॉर्मूला इज नॉट अ डिफिकल्ट थिंग, एप्लीकेशन ओरिएंटेड. यू हैव टू बी रेडी विच फॉर्मूला टू अप्लाई वेयर. समझ में आया? ये प्रैक्टिस से ही होगा. दैट इज व्हाई आई हैव टोल्ड यू प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस. हाँ, अभी ये देखो, हेलो, और एक सम लेंगे तो आपको पता चलेगा एप्लीकेशन क्या है करके. आई विल पुट दिस क्वेश्चन एंड यू हैव टू प्लीज आंसर दिस. हेलो, हाँ, ये देखो, ABC Limited wants to lease out an asset costing rupees 3,60,000 for how many years? 5-year period. It has fixed a rental of 1,05,000 per annum payable annually starting from the end of the first year. End of the year, annuity regular, every year annuity. Suppose the rate of interest is 14% per annum compounded annually, on which money can be invested by the company. Is the agreement favorable to the company? I'll tell you, simple है. पहला क्या है, ABC Limited wants to lease out a asset costing 3,60,000. वो क्या बोल रहे हैं, 3,60,000 अभी लिया asset को तो 3,60,000 तुरंत देना पड़ेगा. नहीं देना है, चलेगा, मत दो. देन टेक इट ऑन रेंट, टेक इट ऑन लीज. मगर लीज पे लिया या लोन पे लिया तो देना पड़ेगा ना लीज रेंटल्स. अरे यस और नो? वो लीज रेंटल्स कितना है? 1,05,000. ये आउटफ्लो ही है, दोनों आउटफ्लो है. सो इट मीन्स दैट दे आर आस्किंग ऑप्शन 3,60,000 स्पेंड टुडे ओनली, और don't spend 3,60,000 today. Spend for 5 years, every year 1,05,000, which will give you you can take a interest at the rate of how much? 14%. Now tell me, 1,05,000 means what they are saying is pay 1,05,000 first year, year end 1, year end 2, 1,05,000, year end 3, 1,05,000, 1,05,000, 1,05,000, 5 times. Now can you say, 1,05,000, I am paying 5 times, outflow is 5,25,000. And today I am getting asset at what? 3,60,000. 3,60,000 is outflow is better. वैसा बोल सकते हैं? You cannot compare because 3,60,000 today you are spending and 1,05,000 you are spending what? Year after year. Comparable नहीं है. Bring all those to present value sum and compare it. Compare both the outflows. Wherever the outflow is more or wherever the outflow is less, you have to do that. Wherever the outflow is less. समझ में आया? Clear? This is if you want to take the asset on lease. If you want to give the asset on lease, उल्टा होगा. If I want to give the asset on lease, 3,60,000 is my outflow. Inflow, present value of inflow should be more than what? Outflow, to find out NPV. बराबर है कि नहीं? हाँ, तो अभी कैलकुलेट करो इसका 1,05,000 का प्रेजेंट वैल्यू. देखो, see there is a formula, simple formula. Complicated formula is this: present value of annuity regular. क्या है formula? Annuity sum into 1 plus r whole raised to t minus 1 divided by r into 1 plus r whole raised to t. ये प्रेजेंट वैल्यू मिलेगा आपको. एन्युटी सम हियर इज 1,05,000. तब ये फॉर्मूला लगा, वो झंझट ही मत करो, सिंपल कैलकुलेट. आई टेल यू हाउ टू डू इट इन कैलकुलेटर. 1 रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 14%. 1 डिवाइड बाय 1.14 इज इक्वल टू फर्स्ट ईयर. कितना साल का है? 5 years है. इज इक्वल टू सेकेंड ईयर, इज इक्वल टू थर्ड ईयर, इज इक्वल टू फोर्थ ईयर, इज इक्वल टू फिफ्थ ईयर. कैलकुलेटर में जीटी है, जीटी इज ग्रैंड टोटल. जीटी दबाओ, कितना आया? 3.43308. वही प्रेजेंट वैल्यू है. मल्टीप्लाई विथ 1,05,000. आया आंसर 3,60,000. हाँ,
करेक्ट? ज्यादा है ना, 3,60,000 से तो ज्यादा आया. तो मुझे बताओ, इफ यू आर द लेसर, सी इन लीज देयर आर टू पार्टीज. हेलो, in lease there are two parties, one is the lessor, another is the lessee. Let us say you are the lessor. This is from lessor's angle. ABC wants to lease out, give out. Now tell me, hello, you are the lessor, means you want to give away the asset. To give away the asset, first of all you have to purchase the asset. अरे asset भाड्याने द्यायचं असलं तर पहिला खरेदी करायला पाहिजे ना. ಹೇಳ್ರೋ ಮರೆ, ಅಸೆಟ್ ನಿಮ್ಗೆ ಬಾಡಿಗೆಲೆ ಕೊಡ್ಬೇಕಾರೆ ನೀವು ಖರೀದಿ ಮಾಡಬೇಕಲ್ಲ ಪೈಲ. ಅದಕ್ಕೆ ನೀವು ಕೊಡಾತ್ರೆ ಎಷ್ಟ? 3,60,000. So 3,60,000 is outflow, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो. मगर एसेट को दे दिया भाड़े के ऊपर, भाड़ा भी मिलेगा ना, दैट इज लीज रेंटल्स. कितना भाड़ा मिल रहा है आपको? 1,05,000. वो इनफ्लो है. 1,05,000 फॉर हाउ मेनी इयर्स यू आर गेटिंग? 5 years. यू आर एक्सपेक्टिंग अ रिटर्न ऑफ हाउ मच? 14%. यस और नो? तो उसका प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो कितना हो गया? 3,60,473 is present value of inflow. Compare this with present value of outflow, 3,60,000. NPV is positive or no? So it should be invested. Leasing is good for the lessor. Lessor is a person who purchases the asset and gives the asset on what? Lease. उसको lease rentals मिलेगा. मेरे हिसाब से ये ठीक नहीं है, क्योंकि अब मैं अभी देना चाहता हूँ 3,60,000, मगर मेरा फ्यूचर में देख के प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो इज 3,60,473. अभी मेरे पास पैसा, अभी ले लेता हूँ मैं क्यों 14% पे दूं? वैसा होता ना. सो फ्रॉम लेसर्स एंगल इट इज वायबल, फ्रॉम लेसीज एंगल इट इज नॉट वायबल. अंडरस्टूड? This is from lessor's angle. ABC Limited wants to lease out, wants to give the asset on lease. It means that first of all it has to purchase the asset on lease and then give it. So this is application oriented sum. Is that clear? Bond valuation. See, these are typical sums, that is why I am explaining this. Concept is the same. Now bond valuation में मैं क्या बोलता हूँ, एक काम करो, ये एक देखो इधर. Okay, I'll give you a concept first. You tell me, suppose government issues bonds and generally bonds are worth 1,000, multiples of 1,000. एक bond के लिए 1,000 रुपीज रहता है face value. Okay, Shanbag, Shubham Shanbag, I am asking a question. Okay, are you ready to invest in the bonds? What? Yes. Useless fellow, you have to first of all ask me what is the rate of interest you are going to give me. Yes ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ರೊಕ್ಕ ಕೊಡು, ಏನು ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಕೊಡಂಗಿಲ್ಲ. ತುಂಬ್ತಿ ಮತ್ತು ಚಂದಾಗಿ ಉತ್ತರ ಕೊಡ್ಬೇಕು. ಕೇಳು ಪ್ರಶ್ನೆ. ಆರ್ ಯು ರೆಡಿ ಟು ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ ಇನ್ ಮೈ ಬಾಂಡ್ಸ್? वेरी गुड. नाउ इज आस्किंग मी अ क्वेश्चन, सर कितना इंटरेस्ट दोगे? ओके, तुम्हारे मन में क्या है, इंटरेस्ट कितना मिलना चाहिए तुमको? नो, लुक एट द क्वेश्चन. आई एम आस्किंग यू क्वेश्चन, तुमको कितना चाहिए रेट ऑफ इंटरेस्ट? 8%. ओहो, वो बोल रहा है 8%. मीन्स ही इज एक्सपेक्टिंग फ्रॉम मी हाउ मच? 8%. बट आई एम रेडी टू गिव 10%. इन्वेस्ट करोगे? हाँ? वो बोलेगा जरूर सर, आई एम एक्सपेक्टिंग अ रिटर्न ऑफ ओनली हाउ मच? 8%. यू आर गिविंग मी 10%. बट दैट द बॉन्ड विल नॉट बी फॉर 1,000. द बॉन्ड विल बी मच हायर. चलेगा तुमको? 1,000 rupees bond will not be for 1,000. Useless fellow. I'll tell you, wait. Look at the calculation. You are expecting how much? 8%. Whereas I am giving 10% return. It means on 1,000 rupees I am giving you 10% means 100. But he is expecting how much? 8%. Divide this 100 interest which I am giving you by 8%. 100 divided by 8%. ಎಷ್ಟಾಯ್ತು? 1 2. Now I am asking him the same question. 1,000 rupees bond I'll give you. Interest I'll give you on 1,000 rupees only at 10%. Means you are getting 100%, 100 rupees interest. But you have to pay me 1,250. Are you ready to pay me 1,250? What is equal? Both for him he is expecting how much? He was happy with 8% or no? He was happy with 8%. तुमको 8% ही मिल रहा है, करके देखो. तुम्हारा इन्वेस्टमेंट कितना है रे? 1,250. तुमको मिल रहा है कितना? 100 रुपए मिल रहा है इंटरेस्ट, करके देखो. 100 डिवाइडेड बाय 1,250. 8% ही हो गया ना? It means that what do you learn from this? If the
person who is giving the bonds gives a higher rate of interest than your expectation, आपका expectation सिर्फ 8% है, मैं आपको दे रहा हूं कितना 10%, then the bonds will not be sold at par, the bonds will be sold at premium. 1000 rupees bond will be sold at 1250. उल्टा केस ले लो, how much you're expecting 8%, वो तो expect कर रहा है 8%, मैं दे रहा हूं 6%. What will you say? I'm asking a question, all of you, you all are expecting 8%, but I'm giving 6%. चाहिए बॉन्ड, चाहिए, कोई नहीं रहा, रहे फिर बॉन्ड कैसा बेचूं मैं? Then I'll sell it at a discount. समझ में आया? डिस्काउंट पे आ गया तो सब लोग everyone will purchase because your investment is less, though you are getting interest on 1000, but जब आप पैसा दे रहे हो मुझे उतना नहीं दोगे, आप कैलकुलेशन कैसा करोगे? Very simple, sir, you are giving how much? 6%. On 1000 6% कितना हो गया? On 1000 6% कितना हो गया? 60. So 60 आपका एक्सपेक्टेशन क्या है? Divide by that, divide by 8%, कितना आ गया? 750. I should sell the bond to you at 750. Your investment is 750. Though you are getting interest on 1000, but your investment is 750. और आपको इंटरेस्ट मिल रहा है 6% because I am giving you 60 rupees only. So 60 divided by 750 करके देखो, 8% हो गया ना? अरे अंडरस्टूड, समझ में आया? सो द बॉन्ड्स विल बी सोल्ड एट अ डिस्काउंट. सो अगर आपका एक्सपेक्टेशन ज्यादा है और जो बॉन्ड का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है, देन इट विल बी सोल्ड इन द मार्केट एट अ डिस्काउंट. मगर अगर आपका एक्सपेक्टेशन कम है और बॉन्ड ज्यादा दे रहा है, मींस गवर्नमेंट इज गिविंग यू मोर देन व्हाट यू आर एक्सपेक्टिंग, डेफिनेटली इट विल बी सोल्ड इन द मार्केट एट अ प्रीमियम. मगर आपका एक्सपेक्टेशन भी 8% है, गवर्नमेंट भी 8% दे रहा है, देन इट विल बी सोल्ड एट पार ओनली. 1000 रुपीज बॉन्ड वी सोल्ड एट 1000 रुपीज, उसका प्रेजेंट वैल्यू 1000 ही रहेगा. वो कंसेप्ट पे गया है इधर. ये देखो इधर, ये क्या दिया है अभी, आप मुझे बताओ. एन इन्वेस्टर इंटेंड्स परचेजिंग अ 3-year 100 par value bond having a nominal rate of interest 10%, means government is giving 10%. At what price the bond may be purchased now if it matures at par and the investor requires a return of 14%. investor को कितना चाहिए? 14%. गवर्नमेंट कितना दे रहा है? 10%. तो इसका par value of the bond will not be 1000, it will be sold at a discount. इसलिए डिस्काउंट आया, देखो कितना है वैल्यू. वो कैसा किया है मालूम है? एवरी ईयर how much you are getting interest? 100 100 100. थर्ड ईयर में यू विल नॉट ओनली सी 3 years है, ईयर 1 यू आर गेटिंग 100, ईयर 2 यू आर गेटिंग 100, ईयर 3 यू आर गेटिंग 100 प्लस द रिडम्पशन वैल्यू. बॉन्ड का वैल्यू आपको मिलेगा 1000 रुपीज, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला है. ये क्या क्या है मालूम है? ईयर 1, ईयर 2, ईयर 3 कैश फ्लो. लेट अस अज्यूम दे हैव अज्यूम दैट दिस इज परचेज फॉर 3 years. इसने नहीं दिया है 3 years करके. लेट अस अज्यूम यू आर होल्डिंग फॉर 3 years. हाउ मेनी इयर्स? 3 years. नाउ मुझे बताओ 1000 रुपीज का बॉन्ड वैल्यू, गवर्नमेंट कितना दे रहा है इंटरेस्ट? 10%. सो फर्स्ट ईयर कितना देगा गवर्नमेंट? 100. सेकेंड ईयर कितना देगा? 100. थर्ड ईयर कितना देगा? नॉट ओनली 100 प्लस द वैल्यू ऑफ द बॉन्ड, बिकॉज बॉन्ड इज यू विल रिटर्न द बॉन्ड टू मी, आई विल गिव यू 1000. सो टोटल कितना मिलेगा आपको? 1100. इंटरेस्ट प्लस द वैल्यू ऑफ द बॉन्ड, बिकॉज बॉन्ड्स आर रिडीम्ड एट पार ओनली. अरे समझ में आया? आपका एक्सपेक्टेशन क्या है? डिस्काउंट फैक्टर. डिस्काउंट फैक्टर एट द रेट ऑफ 14%. नो ये डिस्काउंटिंग है, यू हैव टू फाइंड आउट द प्रेजेंट वैल्यू. अभी 14% डिस्काउंट फैक्टर कैसा करोगे? 1 डिवाइडेड बाय 1.14 करो. 1 डिवाइडेड बाय 1.14 इज इक्वल टू कितना आया फर्स्ट ईयर? हाँ 0.8772 अप्रोक्सीमेटली, बराबर है. इज इक्वल टू सेकेंड ईयर कितना? 0.7695 इज इक्वल टू थर्ड ईयर 0.6749. इन दोनों को मल्टीप्लाई करो. अभी ये आएगा 87.72, ये आएगा 76.95, ये थोड़ा अलग आएगा इंटू 1100, ये आएगा 742.46, बराबर है. ऐड करो 742.46, हाँ 742.46 प्लस 76.95 प्लस 87.72 कितना है? दिस इज द वैल्यू ऑफ द बॉन्ड 907.138 करके आ रहा है मेरे को 125. समझ में आया?
अरे did you understand? You multiply these and add it. That will get the present value of the bond. And present value of the bond will be always at a discount. आपको पता ही आंसर लेस ही आएगा, लेस देन 1000. क्यों लेस देन 1000 आएगा? लॉजिक पता चला? क्या लॉजिक है? लॉजिक क्या है बताओ और एक बार. गवर्नमेंट दे रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट 10%. आपका एक्सपेक्टेशन कितना है? 14%. So it has to be given at a discount. Sir, why are you assuming 3 years? Can I assume 4 years? Assume, no problem. Answer will be same. Only thing, 4th year लिया ना, year 4 लिया समझो इधर. Okay, year 4 तो इधर 100 आएगा, then इधर 1100. 3rd year का भी लेने पड़ेगा, 4th year का भी लेना पड़ेगा. आंसर सेम टू सेम ही आएगा. 5th year ले लो, 6th year लो, 7th year लो, आंसर विल बी सेम. क्लियर? रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 10%. 10% 1000 का कितना हो गया? 100 ना. एंड योर एक्सपेक्टेशन इज मच? कितना? 14%. 1 साल ही लेने का नहीं, बिकॉज यू आर गेटिंग द वैल्यू ऑफ द बॉन्ड ऑल्सो. 3 साल का ले लो, 2 या 3 साल का लेना पड़ेगा तो आपको आएगा वैल्यू. इज दैट क्लियर? अंडरस्टूड? This is application oriented sum. Perpetuity means forever. Now I'll ask you a question, okay? Hello, I'll ask you a question. Please answer this. Rupikul, your grandfather wants to give you 10,000 rupees every year forever. How much your grandfather should invest today? All others are grandfather of Rupikul. You tell me how much you have to invest today. Today how much you have to invest? If you want to give your grandson 10,000 rupees every year at the rate of 10% per annum. 1 lakh. कैसा है 1 lakh? Sir, 10% of 1 lakh is 10,000. 10,000 मिलेगा ना उसको forever. कितना साल जिंदा जिएगा रे? कितना साल जिएगा? आई एम आस्किंग यू क्वेश्चन, टेल मी यूजलेस फेलो. हम नहीं है? पता नहीं. वेरी गुड. पता नहीं सर. इट मीन्स दैट फ्यूचर वैल्यू इज नॉट नोन. फ्यूचर पीरियड इज नॉट नोन. देयर कैन नॉट बी फ्यूचर वैल्यू ऑफ परपेचुटी. देयर कैन बी ओनली प्रेजेंट वैल्यू ऑफ परपेचुटी. अरे अंडरस्टूड. सो परपेचुटी सम आया तो हमेशा क्या रहेगा? प्रेजेंट वैल्यू. आंसर इज वेरी सिंपल. यू वांट टू गिव योर ग्रैंडसन हाउ मच? 10,000. 10,000 ले लो, perpetuity sum divided by time value of money. How much you are ready to, how much, wherever you are investing, you are getting a return of 10%, divided by 10%. So what you want to give to your grandson, divided by whatever is your investment rate, will give you perpetuity sum. You want to give grandson 10,000, divided by 10%, your interest rate. 1 lakh you have to invest today. Invest today 1 lakh in the name of your what? Grandson. 10% return, उसको 10,000 मिलेगा. समझ में आया? Easy है. This is known as present value of perpetuity. Present value of growing perpetuity. Perpetuity grow रहा है. Then perpetuity sum divided by rate of interest minus growth rate. Growth rate, let us say 2%. Every year it is growing by what? 2%. So answer will be, tell me, 10,000 divided by 10 minus 2%, which is 8%, divided by 8%. So you have to invest 1,25,000. So grandfather invests 1,25,000, then only he will get a growing kind of a, the perpetuity is also what? Growing. So formula, present value of perpetuity. Formula bolo, present value of perpetuity is equal to perpetuity sum, whatever you want to pay to your grandson, divided by rate of interest. Is that clear? Present value of growing perpetuity is equal to perpetuity sum divided by rate of interest minus growth percentage. वही दिया. देखो इधर. Ramesh wants to retire and receive 3,000 per month. He wants to pass this monthly payment to future generations after his death. He can earn interest rate of 8% compounded annually. How much will he need to set aside to achieve the perpetuity goal? Now 3,000 per month है and rate is per year compounded annually करके है. So इसको monthly rate में convert करो. Monthly payment रहा तो monthly rate. Yearly payment रहा तो yearly rate. कळला? Now tell me 8% divided by 12. 0.08 divided by 12. कितना आया? 0.00066. करेक्ट है? अभी डिवाइड करो उसको. 3,000
divided by 0.006666, which will give you 4,50,000 approximately. 4,49,750 होगा. Is that clear? It means that invest 4,50,000 at the rate of 8% divided by 12, आपको आएगा 3,000. समझ ला? क्लियर? नेट प्रेजेंट वैल्यू बताया मैंने. नॉमिनल रेट ये बताऊंगा. ओके, कम डाउन हियर. सर, what is nominal rate of return and real rate of return? Nominal rate of return minus inflation is real rate of return. Real rate of return plus inflation is nominal rate. Now concentrate here. Hello, very simple. ये आपको फटाक से बताऊंगा, easy हो जाएगा. Hello. हाँ, Mavish, I am asking you a question. Let us say your investment is going to earn 10% return for you. How much? 10% return. So if you invest 100, you are getting 10% extra. And inflation is 6%. Correct? So tell me, how much have you really earned? 4%. Very good. Why? Sir, 100 का 110 हो गया, means 10 rupees extra मिल गया. But inflation covering is how much? 6%. Means I have really earned only how much? 4%. So इसमें 4% is real rate of return. What? 4% is real rate of return. Inflation is 6%. Plus करो. 10% is nominal rate of return. So what is nominal rate of return? Nominal rate of return is equal to real rate of return plus inflation. वही है. Nominal interest rate is equal to real interest rate plus inflation. समझ में आया? इसके ऊपर वो आप फॉर्मूला परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन है. सो रियल रेट ऑफ रिटर्न इज इक्वल टू नॉमिनल रेट माइनस इन्फ्लेशन, और इन्फ्लेशन इज इक्वल टू नॉमिनल माइनस रियल. वो सब कुछ आता है. ये कंसेप्ट है. लास्ट फॉर्मूला कंसेप्ट है भी. ये एक्सप्लेन करने के बाद सब कंसेप्ट मैंने खत्म किया. वर्किंग आउट द सम्स हैज टू बी डन. इधर आ जाओ. ओ कॉन्सेंट्रेट. कंपाउंडेड एनुअल. What we'll do is we'll work out the sums. Okay, ये इतना ही खत्म नहीं हुआ. कल मैं क्या लूंगा? इसका sums लूंगा. Is that clear? But you have to go and today also you have to solve few sums. Tomorrow we'll take some complicated sums also. Is that clear? Understood? तो ये revision ठीक तरह से होगा. Today I am just explaining you the concepts and few sums you have to work out. Hear it. Compounded annual growth rate. Concept देखो. यही कंसेप्ट में सिखा दूंगा इधर ही. बाद में आप फॉर्मूला लगाने का. हाँ, ओके, आ जाओ इधर. ये देखो सर, मैं एक शेयर में इन्वेस्ट किया हूं जिसका वैल्यू है कितना? 100. 100 से उसका 120 हो गया, 120 का 160 हो गया, 160 का 210 हो गया. कितने साल में? 1 2 3 3 ईयर्स में इतना हो गया मेरा. मीन्स 100 का कितना हो गया? ऑलमोस्ट मोर देन डबल. Now, concept देखो. Hello, concept देखो. Can I do it like this? Ha! I have invested 100. I got 210. 210 minus 100. कितना है? 110. 110 divided by 100 because my investment is 100. Divided by 100. Into 100. 110% हो गया ना? My return is 110%. But this 110% is for how many years? 3 divided by 3. 110 divided by 3. Per year I am getting return of 36%. Approximately 37%. This is simple average rate. What? Simple average rate. And in this, the way I have solved this, you are not considering these two. फिर ये क्यों चाहिए? नहीं चाहिए, छोड़ दो. लिंबू टिम्बू ऐसा ही दिया है सब में. अरे ये नहीं दिया है, ये और ये दिया तो काफी है ना. फिर अरे ये और ये दिया तो काफी है, बट नहीं है. ये कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट, CAGR, एनुअल ग्रोथ रेट. तो इसलिए दीज नंबर्स आर इंपॉर्टेंट. इधर से इधर कितना हुआ? 20%. एग्री? ಹೇಳ್ರೋ ನಿಮ್ಮ ಇಲ್ಲಿಂದ ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟಾಯ್ತು?
20%. कैसा 20%? 120 माइनस 100 डिवाइड बाय 100, 20%. सो फर्स्ट ईयर में 20%. 120 से 160 हो गया, not 40%. Useless fellow. How 40%? From 120 it has gone to 160 means 40 is the difference. है आंसर यार. 40 डिवाइडेड बाय 120 करो इंटू 100. हाँ 33.33. करेक्ट. नाउ थर्ड ईयर में देखो, फ्रॉम 160 इट हैज गॉन टू 210. डिफरेंस कितना? 50. 50 डिवाइड बाय 160 इंटू 100, 31.25. अभी ये 3 रेट मिल गया. मीन्स एनुअली इट इज ग्रोइंग लाइक दिस. नाउ दिस यू एड इट, डिवाइड बाय 3. 20 प्लस 33.33 प्लस 31.25 डिवाइड बाय 3 कितना आ रहा है? 28.19 अप्रोक्सीमेटली रे. अप्रोक्सीमेटली मिलेगा आपको. वो फॉर्मूला लगाने का है, वो अलग है. नाउ टेल मी, सिंपल एवरेज किया आपने. सिंपल एवरेज में 37% आया, बट एनुअल कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ कितना आया? 28. समझ में आया? अरे कंसेप्ट समझ में आया कि नहीं? फॉर्मूला वो बाद में करो आप. समझ में आया? तो ये कंसेप्ट ऐसा है, मगर कैलकुलेशन ऐसा नहीं करने का. यू हैव टू अप्लाई दिस फॉर्मूला. ये क्या फॉर्मूला है सर? वैल्यू एट द एंड ऑफ nth ईयर. वैल्यू एट द एंड ऑफ nth ईयर 210. आंसर. So 210 divided by value at the time 0. Value at the time 0 is 100. Divided by 100. Whole raised to 1. Tn minus T0. Tn is fourth year. T0 is 0 years. Or you can take this as year 1, year 2, year 3, year 4. You can put it as 4 minus 1. Anyway, it is 210 divided by 100 whole raised to 1 by 3. Means 2.1 cube root. Cube root na? अरे 1 by 3 is nothing but what? Cube root. Can I convert it? Cube root minus 1. बाद में जो आंसर आता है इसका -1 करो. So cube root how to find out in calculator? I have told you. Useless fellows, you tell me. I have told you this. 2.1 square root दबाओ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 -1 is equal to divide by 3 plus 1 is equal to into is equal to 12 times. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 आया कि नहीं? 1.28 आया कि नहीं? तो वही रूट है. -1 करो इसको. आंसर इज एनीवे वॉट एवर आंसर यू गेट इज -1 ना. फॉर्मूला है -1. ये परसेंटेज है इंटू 100. हाँ उधर आया है उनको कितना? 27.74 अप्रोक्सीमेटली 28%. इसका भी 28% है अप्रोक्सीमेटली. मेरा भी 28.05 इज नथिंग बट अप्रोक्सीमेटली. अंडरस्टूड? दिस इज CAGR. व्हाट इज CAGR? कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ. एनुअल ग्रोथ देखते हैं हम इधर से इधर, इधर से इधर, इधर से इधर डायरेक्टली नहीं देखते. कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ, उसके लिए फॉर्मूला है. अंडरस्टूड? दिस इज द एंड ऑफ योर टाइम वैल्यू ऑफ मनी एक्सप्लेनेशन. नाउ गाइस आपको नो 1 सेकेंड, आई टेल यू व्हाट यू हैव टू डू नाउ. ये